dia. Nha nómi é Helder Vicente, advogadu i jurista. Bon, N ka kria nen staba li ta fazeba kel kel vídiu li, mas N xinti N xinti nisisidadi di faze kel vídiu li pamodi alguns amigus, alguns pesoas ki konxe-m sa ta manda-m mensajen sobri un publikason ki fazedu na pájina na pájina Língua Rádio, Língua Rádio di Kabu Verdi i undi ki un pesoa ki ta ki ta mantén anonimatu ta fla e ma intrega-m dinheru i ki é pa faze trabadju i ma kel trabadju ka foi realizadu. Bon, N ka sa ta ben fala txeu, N sa ta ben fala brevimenti pa ki vídiu seja u más kurtu pusível. Kuzê ki N ta fla li sin é ki é ki redi sosial ki ki kriadu ku un finalidadi, pesoas sa ta pega redi sosial sa ta uza-l i di un forma mariadu, ka si? Di un forma pa pa prejudika pesoas, di un forma pa dinigri imajen i di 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 pesoas. Pamodi? Si mi N faze-u algu di eradu, É mi ki sta eradu, ka si? Abo bu ka ta ben na anonimatu pa ben pa fla si i tal pesoa la faze-m kel-li, faze-m kel-li, faze-m kel-li, faze-m kel-la. Nau, bu ta fla si, ami é João, ami é Pedru, ami é Manuel, tal advogadu la na tal dia, na tal anu, e faze-m kel-li, e faze-m kel-li, e faze-m kel-li, e faze-m kel-la. Ka si? Mas es ta ben na anonimatu pamodi es sabe Ma ses informason ki es sa ta ben ku el ma é ka verdadi. Nton, i pesoas ki ta faze kes tipus di kuza li é pesoas kovardi, ka sin? É pesoas ki ki ka ta da rostu, ka sin? Es ta ben ku ses kovardia, es ta apruveita di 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 redi sosial, es ta sukundi, es ta ben, es ta traze situasons ki é ka verídiku. Mas, mi kuzê ki N ta fla é tudu pesoas ki konxe-m, tudu pesoas ki N ta faze trabadju ka si, es sabe ki tipu di pesoa ki mi é, es sabe ki tipu di prufisional ki mi é, ka si? Nton kes pesoas la konxe-m, es es sabe nha forma di trabadja. I pa konklui, kuzê ki N ta fla kel pesoa li, ka si? Ami N ta dizafia-l, N ta dizafia-l. N ta dizafia-l pa e ka ben na anonimatu, pa e aprizenta se pesoa, ka si? Pa e aprizenta se pesoa, el é kenha, ka si? Pa e revela se identidadi, ka si? Pa e ben, pa e ben ku tudu kes fatus li, pa e ben, pa e ben fla si realmenti é verdadi, pa e ka manten na anonimatu, e ta ben. Ku se perfil asi, e ta ben, e ta da kara, e ta konta tudu kuza. Asi, kel-li ki é nha dizafiu pa el. Du restu, é kel-li ki N ta fla. Asi, tudu pesoas ki konxe-m, tudu inprezas ki konxe-m, tudu, ma ki N ta fla-u, pesoal di sindikatu ki N ta trabadja ku el, nton es es sabe ki tipu di pesoa ki mi é, ki tipu di prufisional ki mi é. Pur isu, kel vídiu li é sô pa fla ma ma é falsu. Kuzê ki sa ta sirkula é ma ka é verdadi.